Siis olet solo cam, Martti. One cam. See kuredi Saverevend võttis yesterday. Sest et see on mingi hull asi käib toimub. Mida ta teeb? Käib kohta ringi vist. Ma arvan, et mingi liigub kuhu olen. Üks ikka mõni järsk ja minek olga nimel, et ta võib ikka kaasi puhkele panema ja kui kurat ei pane puhkele, siis jääd maha kohe. No, ma kohe, et ta asjus juba olen. Beep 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 beep. Seda on kuidas suurema mapiga uuesti parandada. Jaa. Võiks ikka nüüd kuskil kohta ka minna, mitte siin kuri ruja peal ütleks. No ma arvan, et ta kursa peal jääb üks siia kantina. See tõota mulle hea taga. Või siiski? Noh, putt, ma olin kuri torude peale või kinni juba. Ma ikka saan lahti. Ma ei tea, võib aidata ja siit siis saab. Ei, ma panen, olen ikka already one man army race. Lõpus küsida minu käest abi. Tee ruum ka raja. Põhimõtteliselt võiks juba, ma ei tea, korra mingi hetk seda venda üllatada, lihtsalt tükkata mingi täis pasakada kuskilt üle ära. Kuugi pasa, täis kõrvanek pas. Meil on kanal see kõrval või mingi asja ei, see on kiirde. Et nagu täie pasaga tükkata kredi järsku üle ära. Ootamatselt. Aga meil lõppes jumal aegi koha peal, lõppes tankla katus allemes. Nagu reaalselt see on nii posti vahe sõitmine. Noh, ongi, enne seda pole kõik matsu peame, enne seda täpselt jõngskikid ei vaid rõvedad matsu vastu seine ka lõpule. Lõpus liikusti ka kiiresti, aga nad tundus mis vaastu on kiiresti. Nüüd me siia alla minema. Siia... Hea risk. Vaga. Jaa, ma ei jõu elu teesse näe. Rekkisid ära juba ennast või? Ma ei tea, et ta sinna läks. Ma vaatas, et läheb otsa alla siia või siis ma siit minema. Aa, ei nii ongi jah. Ja siis ma ei rekordinud seda. Mhm. Mhm.